Ekipa tékniku husi kompañia Vivora Ataúro Express no Unidade Polísia Marítima halo teste ba ró Lusitânia husi Dili ba Ataúro, hafoin halo manutensaun. Iha sesta-feira ne'e, ekipa tékniku husi kompañia Vivora Ataúro Express ho ekipa tékniku UPM halo teste ba ró Lusitânia husi Dili ba Ataúro, hafoin halo manutensaun ho orsamentu tinan 2024 nian. Kompañia Vivora Ataúro Express selebra kontratu ho Komandante Jerál hodi halo manutensaun ba ró refere iha tinan 2024 no remata iha tinan ne'e. Komandante UPM, Superintendente Polísia Eugênio Pereira hateten, ró ne'e foin halo manutensaun no agora importante tebes koko ka teste ró ne'e iha tasi laran, nune'e bele haree ninia progresu ba iha manutensaun ne'e to'o iha ne'ebé. Bom, obrigadu. Em prinsípiu, ita haree husi ninia prosesu mai manutensaun ró Lusitânia nian, ne'e mai ho ninia verba orsamentu 2025. Ne'ebé maka husi kompañia Vivora Ataúro Express, konfiansa Estadu, selebra ona kontratu ho Asistensia Jerál. I sira hahú sira-nia atividades ba iha prosesu manutensaun, ne'ebé maka la'o. I agora daudaun iha ona ninia progresu, ne'ebé ohin ami halo ona ninia prosesu ida ne'ebé maka importante, maka naran sea trial, halo koko ró iha tasi. I ami haree ona ninia progresu ba iha manutensaun ne'e, ona. I ita envolve mós husi ekipa tékniku, ne'ebé mai husi Unidade Polísia Marítima, husi kompañia Vivora Ataúro Express. Para sira halo observasaun direta ba iha funsionamentu ró ne'e rasik, iha ninia área esensiál sira, hanesan mákina, tantu iha parte navigasaun nian, tantu iha deck nian, hodi haree será que iha ninia funsionamentu ba iha komponente sira-ne'e, ne'e funsiona di'ak. Ne'ebé agora sei. Mais ou menus nia atinje ona porsentu hira, ne'ebé ita? Bom, haree husi ninia rezultadu, husi ró, husi ekipa rua, husi parte ekipa tékniku, mós olha komandante operasaun. Ema sira maka sei sente, sira maka sei observa direta, sira maka sei observa ninia evolusaun, progresu, ne'ebé agora konsege telefone nia rezultadu, mas haree husi movimentu ne'ebé maka jeralmente sira halo atividades para iha tasi ne'e, ita bele garante. Iha prosesu ida-ne'e envolve mós ekipa tékniku husi Polísia Marítima no kompañia sira sei halo observasaun direta ba funsionamentu ró refere, liuliu hanesan mákina no seluk tan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.